Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, Kitabus Siyam wa syaraitu wujubis shaumi thalathatun, al-islamu wal bulughu wal aqlu. As-saumu fil lughati al-imsak 'anis syai'i, qala Allahu ta'ala, "Inni nadhartu lirrahmani sauma," ila akhirih. Betul ni waktu lah ida. Tinggal malam. Nggih, hadirin jamaah senamian rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan bian-bian jelo mangkin niki, insyaallah, yang tebaca dalam kitab niki mengenai ahkamus siyam, hukum-hukum dan perkara-perkara saq berkaitan dengan masalah ibadah puasa, dalam rangka tarhib, dalam rangka tarhib Ramadan atau menyambut kedatangan bulan suci Ramadan. Dalam Rebo saq sampun liwat, oleh Al-Mukarram Tuan Guru sampun menyampaikan tentang secara umum gambaran ibadah dan keutamaan ibadah pada bulan Ramadan. Dan bulan Ramadan niki bagi umat Islam adalah bulan saq nyanter menguntungkan. Bulan aget bedait, aget tedait isiq tiang pelungguh sami. Tentu dalam saq bedait kance bulan Ramadan niki, kita gunakan isiq waktu-waktu Ramadan niki dengan sebaik-baiknya. Karena manik Allah dalam hadis qudsi bahwa Allah akan melipat gandakan ruen ganjaran pahala eleq ibadah saq mut lakuan. Sekalipun ibadah saq mut lakuan pada bulan Ramadan niki persis dengan ibadah saq mut lakuan di bulan selain Ramadan. Laguq karena keutamaan Ramadan, karena keutamaan bulan, maka Allah akan melipat gandakan pegawean nike menjadi 700 kali lipat. Bahkan ila adhafin katsirah, kepada lipatan-lipatan yang sangat banyak. Sehingga para ulama menyimpulkan bahwa di antara sebab pahala niki akan berlipat ganda adalah karena sebab taoq, karena sebab waktu. Jadi araq dua sebab Allah akan melipat gandakan pahala. Pertama, sebab taoq. Taoq niki adalah Masjid Haram, Masjid Nabawi, dait Masjid Aqsa. Nah, ibadah leq telu taoq niki beda nilain kance ibadah eleq balen, eleq taoq niki. Niki karena keutamaan taoq. Dan niki sering kita sampaikan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan ibadah leq Masjidil Haram, taoq Mekah atau Masjidil Haram niki akan bernilai 100.000 kali lipat dibandingkan kance ibadah leq masjid niki. Sekalipun dalam ibadah yang sama. Pade solat asar saq baruq, berjamaah empat rakaat, bacaan persis, laguq nilain beda. Eleq taoq niki, taoq mauq berjamaah maraq baruq 27 derajat, maka lamun leq Masjidil Haram taoq berjamaah, maka akan dilipat gandakan menjadi 100.000 kali lipat. Jadi, solat asar haq baruq niki beda nilain karena beda taoq. Leq niki taoq 27, lamun leq Masjidil Haram mauq 100.000 kali derajat. Nah, niki karena keutamaan taoq. Maraq niki masih apabila ibadah asar, solat yang sama niki leq Masjid Nabawi. Maka karena keutamaan taoq Masjid Nabawi, maka Allah akan melipat gandakan pahala jadi 1.000 kali lipat. Sedangkan leq Masjidil Aqsa, saq tesebut dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi'abdihi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Saq araq leq Palestina mangkin niki. Nah, niki oleh Nabi menjelaskan keutamaannya 500 kali lipat. Nah, niki bukti bahwa Allah akan melipat gandakan pahala niki karena sebab taoq. Tentu untuk menuju kepada taoq niki mahal, berbiaya. Berbiaya siq kepeng, siap isiq tenaga, sehat untuk mendapatkan keutamaan karena sebab taoq niki mahal berarti. Nah, oleh sebab itu Allah zat saq maha bijaksana. Allah maha kasih sayang kepada hambanya. Sehingga untuk mendapatkan keutamaan nilai ibadah, ndeq perlu pileq taoq bagi tiang pelungguh sami saq ndeq mampu kujuk telu taoq saq baruq. Tetapi dengan cara bedait kance waktu. Waktu niki jaq mele ndeq mele taoq bedait. Karena perputaran waktu, yaitu pada bulan Ramadan. Pada bulan Ramadan, Allah ya lipat gandaan ibadah asar haq baruq, kance asar saq lemaq pada bulan Ramadan, niki beda nilai. Karena perbedaan waktu, karena perbedaan bulan. Mangkin niki mauq 27 derajat asar, asar saq lemaq pada bulan Ramadan menjadi 700 kali lipat. Bahkan niki melebihi nilai Masjid Aqsa. Masjidil Aqsa baru 500 kali lipat. Sedangkan karena keutamaan waktu, bulan Ramadan, Allah ya lipat ganda jadi 700 kali lipat, bahkan ila adh'afin katsirah, bahkan sampai kepada kelipatan yang banyak. Dan boleh jadi kelipatan yang banyak niki adalah menyamai kelipatan saq araq dalam Masjidil Haram. Dan niki tidak menutup kemungkinan. Enggak, Allah adalah zat saq maha sugih. Allah zat saq maha pasu, sehingga boleh jadi ibadah pada bulan Ramadan niki akan berlipat ganda menjadi 100.000 kali lipat, bahkan lebih eleq nike. Nah, tentu niki menunjukkan tentang kasih sayang Allah kepada hambanya, lebih-lebih umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, oleh sebab itulah, araq sopoq hadis, saq hadis niki diperbincangkan oleh para ulama tentang kesohihannya. Laguq karena sifatnya fadhailul a'mal, karena sifatnya adalah anjuran-anjuran untuk mendapatkan keutamaan amal, sebagian ulama membolehkan dijadikan sebagai dalil. Di antaranya adalah, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu minan niran," atau minan nar. Jadi, sai-sai saq cemoh seneng bedait kance bulan Ramadan, maka Allah akan haramkan jasadnya dengan api neraka. Jadi, haram jasad dengan niki atau kentu risi api neraka. Nah, tentu jamaah sami, saq aran dengan cemoh seneng niki ndeq siq ate doang. Maraq ntan tiang pelungguh sami saq ndeq kene ngangen-ngangen siq uni doang. Tapi harus dibuktikan. Nah, bukti cinta kita kepada seorang, di antaranya adalah bukti cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niki adalah mengikuti sunnah-sunnahnya, mengamalkan ajaran-ajarannya, menjauhi segala hal yang menyebabkan Allah murka, Deside Nabi ndeq kayun. Nikilah cara membuktikan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka seperti itu pula Dalem saq cemoh seneng bedait kance bulan Ramadan, maka kita buktikan. Berembe tata buktian, isiq bulan Ramadan niki dengan semampu-mampu, sekuat-kuat melakukan ibadah. Melakukan ibadah. Ya ampun, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat mengikutinya, niki Ramadan niki ndeqn jadi bulan istirahat. Ndeqn jadi bulan kemudian ndot leq bale. Tetapi justru Nabi memberikan contoh Ramadan niki menjadi bulan kemenangan. Berembe entan menjadi bulan kemenangan, Nabi ndeq naraq ipuhan untuk jihad. Bahkan Perang Badar, perang pertama kali niki terjadi, yang kemenangan pada waktu niki adalah di pihak Nabi dan para sahabat, terjadi pada bulan Ramadan. Dan peperangan-peperangan para sahabat yang lainnya niki sering terjadi pada bulan Ramadan. Nah, sehingga artinya bulan Ramadan niki adalah ndeqn bulan tedem, ndeqn bulan nganggur, melainkan bulan yang produktif. Dari bulan yang harus menghasilkan pahala dengan cara ibadah. Dengan cara ibadah. Tentu araq mudengah dalam pengajian-pengajian saq laeq atau hajulu, atau boleh jadi saya datang dari sebagian al-mukarramun, para tuan guru, menyampaikan sopoq nas saq ndeq berkeyakinan, ya, sandaran juk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laguq menyampaikan dengan mengatakan bahwa naumu as-saimi ibadatun. Tedem dengan saq puase niki adalah tenilai ibadah. Laguq Allahu a'lam, andai naq ie memang hadis maraq niki, tapi maknen adalah tedem bagi dengan puase niki ibadah dari due sisi. Saq pertame, andai naq tedem kejelo, maka akan lebih bagus baginya daripada macam lain lampaq mu saling ngompet, saling raos, atau serioq perkare-perkare saq ndeq solah, aream tedem, momot tebale. Berarti kita sudah melepas diri eleq segala kemungkinan kemaksiatan. Aream tedem. Niki saq pertame. Makne saq kedue, naumus shaimi ibadah, tedem dengan puase niki ibadah adalah apabila tedem niki adalah muniatan untuk sehat kuat ibadah kemalem. Kemalem. Tedem juluq seberaq, adeq saq kuat bareh bederus, adeq saq kuat bareh tahajud, adeq saq kuat ibadah malem. Dalam kitab Ta'limul Muta'allim niki tesebut, isiq penulis kitab niki Imam Az-Zarnuji, qila basen, araq ulama bebase bahwa ij'alil layali, ij'ali atau ij'al atau khudil layali jamalan. Jadikanlah malam-malam itu sebagai unta, sebagai unta. Tusiluka ilan najah. Saq yaq jauq menuju kepada keberhasilan, keberuntungan. Napi makne ibarat ulama niki? Bahwa jadikanlah malam-malam niki sebagai jamal, sebagai unta. Lamun zaman laeq, unta niki menjadi alat dengan musafir. Tetunggangan dengan musafir yang akan menyampaikan mereka juk taoq saq jaoq dengan Arab laeq. Nah, maka oleh ulama niki bebase, jadikanlah malam niki sebagai jamal. Untuk ite mangkin niki adalah bagaikan malam niki dendeq adeqn atau dendeq eleq awal malam jangke dateng akhir malam tekadu tedem. Melainkan gunakan sebagiannya untuk bangun tuis. Tuis pite pahale, tuis pite ridhen Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat solat tahajud, zikir, istighfar. Karena solat tahajud niki, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah afdhalus salati ba'dal faridhati salatul lail. Jadi paling utama solat setelah solat fardu adalah solat malam. Solat malam niki artinya adalah apakah tahajud, lemaq bulan Ramadan, tarawih, niki solat malam. Witir, niki solat malam. Nah, tentu Niki di antara makna ulama yang mengatakan bahwa jadikanlah malam-malam niki sebagai alat, alat tetunggangan yang saq jauh menuju kepada keberuntungan. Dan keberuntungan saq temaksud dalam hal niki adalah ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kembali jamaah sami rahimakumullah. Beberapa hari niki tiang pelungguh sami mudah-mudahan bedait kance bulan Ramadan dalam keadaan sehat walafiat. Ye sampun tunas bedait kance Ramadan dalam keadaan sehat walafiat. Weleq mangkin eleq berham. Jadi berham. Ham niki maknen adalah berencana, bercita-cita untuk melakukan sesuatu. Nah, tentu leq mangkin eleq mulai pasang angen, pasang rencana, pasang cita-cita. No tame pada bulan Ramadan, yet isiin dengan segala ibadah saq mampu gawe. Eleq paling kocek jangke datang paling beleq. Lebih-lebih bulan Ramadan. Di luar bulan Ramadan pun Nabi manikan, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'an." Dendeq sekali-kali ya pada ampahan pegawean solah. Dendeq anggapan enteng, dendeq pemesang pegawean solah. Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin. Sekalipun bedait kance batur dengan wajah saq ceria, dengan wajah manis. Niki adalah ibadah. Mun niki ren kekeciq ibadah, manik Nabi, dendeq ampahan, dendeq entengan, dendeq ndeq gaweq. Karena lemaq pada hari kiamat, pada hari kiamat akan bernilai tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh sebab itu, jamaah sami rahimakumullah, untuk menghadapi bulan Ramadan, maka mulai mangkin niki yang tebaca hal-hal saq berkaitan dengan masalah Ramadan. Sedit mantame kepada hukum niki, araq beberapa keutamaan penting saq biase tegaweq laguq sebagai pemanasan atau sebagai pembangkit. Pertama adalah suahat saq baruq taon ruen keutamaan ibadah. Maka dendeq sedaq-edaq ibadah saq paling koceqn sekalipun mutaut gaweqn, apalagi beleq pada bulan Ramadan. Karena Allah akan melipat gandakannya jadi 700 kali lipat. Di antaranya, saq selalu tiang pelungguh sami saling mengingatkan adalah pentingnya solat lima waktu dengan cara berjamaah. Jadi, solat lima waktu niki jadikan menjadi sebuah kewajiban. Eleq mangkin eleq pasang rencana untuk dendeq bae jangke yaq entung solat berjamaah di bulan Ramadan. Karena siapa tahu Ramadan saq datang, mudah-mudahan bedait, adalah Ramadan terakhir. Dan boleh jadi, mudah-mudahan saq dendeq ite bedait kance bulan Ramadan, laguq inin sepertelu, dua telu empat jelo, inin seminggu, inin setengah. Maka gunakanlah kesempatan-kesempatan itu dengan sebaik-baiknya. Maraq teriwayatan entan Nabi bemanik, laguq ada yang mengatakan niki adalah basen Imam Syafi'i rahimahullah, bahwa ibadahlah kepada Allah. Jadi, an ta'budallah. Jadi, an ta'budallah ka'annaka tamutu ghadan. Jadi, kenyeke saq ibadah kepada Allah niki, mut anggap diriq maraq-maraq yat mate lemaq aru. Not bedait kance bulan Ramadan, anggap diriq niki adalah Ramadan terakhir. Sehingga Ramadan terakhir saq entat angenan niki kita isi dengan sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Siaran wayen araq doro, araq dedoro leq masjid niki, apakah leq dalem, apakah leq leahan. Dendeq ampahan, angkat. Angkat. Bersihan. Termasuk leq langan, araq saq perlu tetumput laun kecelem naen batur, tumput. Pokok segala perkara saq memiliki maslahat, kepentingan umat, lebih-lebih umat Islam saq ibadah, maka dendeq ipuh abot untuk menjadi penanggulangin. penanggulangan. Apakah andin lengkok perlu ditumput? Tumput. Andin araq batu lun kedantuk batur? Mboten. Atau teteh. Mbe hantan. Sang araq lolon kayu lun kedantuk batur, selain sebagainya, pepes. Mumpung bedait kance bulan Ramadan. Apalagi ibadah-ibadah saq memang wah nilai ibadah, wah ibadah mahdhah, ibadah saq memang wah ndeq naraq khilaf dari kalangan para ulama tentang kewajiban, tentang kepentingan, barentang salat lime waktu. Lemaq atau tiaq silaq pelungguh sami berekeng. Andin bedait kance bulan Ramadan, sekali salat asar berjamaah, maka mendapatkan 700 kali lipat. 700 kali lipat, bahkan lebih. Mukali lime, maka akan menghasilkan sekian ribu kali lipat. Kali sebulan, maka begitu banyak ruen keuntungan. Namun madiq sekali salat berjamaah, maka merasa terugi, "Ya Allah, kemadiqan. Kemadiqan." Dan itu, ye entan berangen ulama-ulama laeq. Diriwayatan dalam Siyar A'lamun Nubala, jadi dalam kitab sejarah tentang orang-orang yang hebat dari kalangan para ulama saq laeq, niki andin kemadiqan salat berjamaah. Kemadiqan salat berjamaah. Isiq apa ente sebab kemadiqan? Maka nyanter isin perangen, nyanter isin merasa rugi, sehingga mun tutup kekurangan saq ndeq berjamaah oneq, isiq tahajud sangke kelemaq. Tahajud jangke kelemaq. Nah, niki ruen ulama laeq. Jadi jaoq beden kance ite mangkin niki. Ndeq naraq halangan, bajang, sehat, kuat. Kadang-kadang ini kemadiq salat berjamaah. Kadang-kadang. Nah, nikilah saq perlu eleq mangkin, eleq pasang niat untuk dendeq bae jangke salat berjamaah niki tertinggal. Nah, kemudian saq kedue, bahwa dalam bulan Ramadan niki salat tarawih. Araq salat sunat tarawih. Sunnah memang, salat tarawih niki sunnah, salat tarawih niki sunnah. Ndaraq ulama base kene wajib. Sekeq-sekeq ndeq naraq. Jadi ijma ittifaq seluruh ulama base kene tarawih niki adalah sunnah. Dengan saq gawean, alhamdulillah, mauq untung beleq. Dengan saq ndeq tarawih, ndaraq masalah. Malik ndaraq dengan weraos dengan, "Wah, dindiq kance, dindiq barengan nie, ndeq nuah tarawih," niki ndeq. Karena isiq sepakat ulama dan termasuk tiang pelungguh sami saq teajah siq ulama meyakini bahwa tarawih niki adalah sunnah. Sunnah. Saq lamun gaweq mauq pahale, lamun tinggal ndeq jangke bedose. Tetapi terlepas dari hukum, pade mentang salat berjamaah saq baruq, terlepas dari hukum, laguq saq perlu endang adalah kebeleq pahale. Kebeleq pahale. Manik Nabi sallallahu alaihi wasallam dari segi keutamaannya adalah, "Man qama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Jadi, saq laksanakan salat tarawih karena iman, karena mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah akan mengampuni dosa-dosa yang sudah berlalu. Pire kulit dosa saq wah liwat, maka Allah akan mengampuninya apabila dosa niki adalah dosa kocek. Nah, kemudian sekalipun salat tarawih niki sunnah, maka sunnah dilakukan dengan cara berjamaah. Jadi sunnah, saq sunnah dilakukan dengan cara berjamaah. Andin gaweq salat tarawih mesaq antu bale, ndaraq masalah. Laguq meninggalkan sunnah, meninggalkan keutamaan. Di antara keutamaan saq araq dalam salat tarawih berjamaah niki adalah manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadhana, man qama ma'al imam, thumma la yansarifu hatta yansarifal imam, kutiba lahu qiyamu lailatin." Jadi, saq lakuan salat tarawih berjamaah bersama imam, muq ndeqen sugul jangken selesai imam dari witir, maka Allah akan menulis baginya pahala tahajud malam itu sampai dengan kelemaq. Jadi niki pahala bonus tahajud eleq selesai tarawih jangke datang subuh. Nah, niki ruen keutamaan dari salat sunat tarawih. Nah, oleh sebab itu jamaah sami, kita saling tolong menolong antar tiang pelungguh sami untuk menciptakan malam-malam tarawih niki adalah malam-malam tenang, malam-malam tenang, malam-malam khusyuk. Dengan cara dendeq araq mu dengah suara mercon. Apakah kanak, bajang, saling ingatan. Pertama, mercon niki adalah kebiasaan dengan-dengan di luar Islam saq pada waktu mereka merayakan pergantian tahun. Itu biasa untuk mercon, kembang api. Dan niki datang dari agama duah. Nah, maka sangat kita sayangkan lamun adat-adat, cara-cara saq telakuan siq dengan luar Islam niki kemudian dilakukan oleh umat Islam itu sendiri. Eleq bulan penuh keutamaan, mengganggu kekhusyukan orang beribadah pada bulan utama. Nah, maka kita harus tolong menolong. Jadi, ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Dan secara fitrah, jamaah sami, secara fitrah, sai pun haq dengah mercon, ye meriq. Lebih-lebih tenjot, lebih-lebih beleq suara. Nah, maka dengan sebab timbulnya orang tersakiti, niki termasuk dosa. Termasuk dosa. Nah, maka, la ta'awan 'alal itsmi wal 'udwan. Jangan saling tolong menolong dalam berbuat dosa dan permusuhan. Sampai kena jangan saling tolong menolong, dendeq bedagang, dendeq bejual. Karena bejual niki dakaq ndeq uwah mengempuk, laguq nie bejual. Ie taoq dengan meli, mengempuk atau beli leq nie, niki sama halnya dengan saling tolong menolong dalam dosa dan permusuhan. Tiang melihat dari mercon niki, ie araq manik Allah saq due niki, "Wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Jangan saling tolong menolong dalam dosa dan permusuhan. Jadi dengan saq dengah mercon beleq suara niki tersakiti, maka niki bedosa. Dan kadang-kadang menimbulkan permusuhan. Hai pinanak. Jadi, aku pinanak kembe uni lawan ngelawan. Akhir besiaq, terjadi permusuhan. Nah, maka sendeqnan terjadi hal-hal niki adalah kita harus tolong menolong. Lebih-lebih kita leq kampung maraq niki. Di semel, mbin kampung taoq, mbin selapuq jari dengan Islam, mbin kelueqan ite gen mengaji, muq selapuq ibadah, muq akan diganggu ibadah kita dengan mercon. Nah, niki ndin ie. Dan mercon niki adalah dari segi dampak negatifnya, dari segi duniawi, mubazir. Mubazir. Kemudian saq ketelu boleh jadi mudarat. Ande naq jok balen dengan maraq care laeq haq beratap peri, julatan. Ande ngempuk leq imen, hampir tiap tahun araq bae mauq cerite-cerite. Mercon ni ngempuk leq imen, ngempuk, dan lain sebagainya. Dan yang tidak kalah pentingnya adalah mubazir. Mubazir. Engaq, meletakkan kepeng, uang kepeng benang niki leq perkare saq ndeq naraq faedahan, bahkan menimbulkan dosa, itulah mubazir. Dan Allah perintah, "Wala tubadzir tabdziran, innal mubadzirin kanu min ikhwani asyayatin." Dendeq pade hamburan-hamburan harte bende, manik Allah. Karena dengan saq menghamburkan harta bendanya niki adalah termasuk besemeton kance setan. Niki manik Allah. Nah, oleh sebab itu, kita saling tolong menolong. Lebih-lebih oleh tokoh-tokoh dari kalangan pemerintah, terutama dari kadus, RT, BKD, aran kepala desa. Niki saq paling berhak yaq balaq warge. Dikan ite jan ndeq taq tendeng laloq engaq ndeq tuah bengen BLT ite jan. Ndeq tuah tulis catet naq mauq PHK atau aran? Apa aran? PKH. Engaq haq nyatet kan nie pade haq jari kadus. Ie tetakut lamun ite jaq ndeq endeng ate. Wah, ndaraq fungsi menin paran. Nah, sehingga saq paling berhak niki adalah para aparat. Disebut dengan lamun bahasa agama adalah umara, para pemimpin. Nah, niki yang perlu kita tegaskan dari sebelumnya untuk saling mengingatkan, maksud tiang sebelumnya untuk menciptakan lingkungan kampung gubuk se-Islam 100% niki adalah lingkungan saq khusyuk, nyaman untuk ibadah, pite ridhan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki jangke Lebaran. Alhamdulillah, leq gubuk niki beberapa tahun yang lalu matiin. Laguq demen parek-parek Lebaran, bahkan tanggal 29, wah mulai leq julun bontot masjid kan mengempung. Hakan nyeket lebih butuh kepada kehusyuan leq ujung-ujung ibadah, ujung-ujung Ramadan, iye ton pengempukan. Bahkan salat maghrib terakhir Ramadan, ya Allah, toaq-toaq niki sembahyang selapuq andang muri, araq saq mele nyumpaq laguq mun tahen, araq saq macem. Nah, niki menurut tiang tidak lepas dari peranan dengan toaq. Dengan toaq. Uli kanak jaq aranan. Amun demen kan ngempuaken niki mun demen. Alah, apalagi araq batur takur tinjut mu cemoh laloq. Niki kanak. Dengan toaq an mati palang tinjut masih cemoh lamun kanak. Nah, laguq ite dengan toaq saq maraq niki kerenget ngaji, dait mutaon ruen mudarat secara agama, secara adat, secara macam lingkungan dan lain sebagainya, maka memiliki peran penting untuk peringet anak, dendeq bengin kepeng sin meli mercon, kemudian laguq ndeq ite ben papuqn bengin misal, atau ndeq tuah niat ben beli mercon, kanak beli mercon, Allahu a'lam. Saq penting, ite sebagai dengan toaq terus memberikan pendidikan. Dengan nasihat bahwa mercon lebih-lebih bulan Ramadan niki sangat isin mengganggu umat Islam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basen al-musannif rahimahullah, Kitabus Siyam, kitab tentang puasa. Jadi puasa niki salah satu rukun Islam. Berarti hukum wajib penting karena menempati posisi rukun, teken. Jadi teken, jadi teken niki harus kuat. Jadi Islam niki adalah diibaratkan oleh Nabi sebuah bangunan. Bangunan berat, bangunan kokoh. Nah, sehingga harus berdiri di atas teken-teken saq kuat. Nah, di antara lima teken bangunan Islam niki adalah as-siyam atau as-saum, puasa. Nah, sehingga ijma atau tesepakati siq para ulama tentang puasa Ramadan niki adalah wajib. Ndeq kanggo tetinggalan oleh mereka-mereka yang sudah memenuhi syarat wajib puasa. Dan mangkin yang tebaca tentang syarat-syarat wajib puasa. Sendeqman niki, puasa niki fil lughati al-imsak anis syai'. Pengertian as-saum atau puasa niki pada pengertian bahasa adalah al-imsaku anis syai'i, menahan diri dari sesuatu. Niki puasa. Laguq ndeq pentingan niki jaq, enggaq menurut bahasa. Samut pentingan isiq ite, puasa niki adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara imsakun makhsus min syai'in makhsus ila waqtin makhsus. Jadi puasa niki adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan niat nawaitu shauma ghadin lillahi ta'ala. Jadi ibadah dengan menahan diri dari sesuatu yang khusus. Jadi terbatas leq tahan, samut tahan. Saq tersebut dengan hal-hal yang membatalkan puasa. Bekelor, ngenem, berhubungan suami istri, ngutaq dengan secara sengaja, kemudian bekam pada bulan Ramadan, atau betanggiq maraq care lain. Nah, niki harus tetahan. Tahan. Kemudian sisi saq kedue, tahan diri dari segala saq menyebabkan orang lain terganggu. Niki tetahan. Segala perkara yang menyebabkan orang terganggu, niki tahan. Maraq misal, setel musik beleq-beleq-beleq-beleqan. Jadi bedoe salon beleq, bedoe mixer mensaqan. Mau bedangdut jangke dateng tembok kan masih ninggur. Nah, niki tentu mengganggu. Nah, niki harus tahan. Biar dengan puasa tahan. Araq misalnya, jari pokok dengan ha pancing-pancing enten. Mbe tadit saq mele besiaq, mele nyumpaq, tahan. Tahan. Dendeq terpancing. Ingin manik Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk dalam adab puasa niki adalah lamun araq dengan sumpah, bahkan araq dengan tantang, besiaq, pancing emosi, gedeket, maka Nabi arah dengan mengatakan, "Qul inni shaim." Baraq entan kenyeke puasa. Dendeq lawan. Belen mu, maaf, kenyeke puasa. Nah, niki aran tahan. Jadi tahan, padahal angen emosi jaq mele telanjakan. Lebih-lebih ha. Koceq aniq nie, itu mokoh belit, muni payah. Ukuran tepek mesti ngeriq laguq tahan. Nah, niki aran puasa. Uni kotor, tahan. Pegawean saq ndeq bagus, tahan. Pendengah saq ndeq bagus, tahan. Penyerioq saq ndeq bagus, tahan. Karena niki akan mengurangi nilai puasa. Harus tetahan. Nah, niki perlu tetahan. Adapun selain-lainan, ya, ndeq naraq perlu tetahan. Begawean, jok peken, jok bangket, jok kantor, jok kembe juaq. Tindoq, ndeq perlu tetahan. Mau ngandoq tedem, ndeq tahan laloq. Atau beruni ngeraos saq bedulur laguq, ndeq perlu tetahan. Maraq misal nasihat batur, baca Quran, lebih-lebih zikir, niki ndeq perlu tetahan. Nah, niki sebagai bentuk lawan dari araq sopoq ritual, oleh teparan, cara diajarkan oleh sekelompok oknum. Teparan aran puasa ngeraos. Puasa ngeraos. Jadi, hai pun lawanan ngeraos, ndeq bani ngeraos, lun batal puasa. Nah, tentu ndeq ie niki. Niki inaq nempuhan. Niki pelaku sendiri cerita. Niki leq Banten, Jawa Barat, leq pondok pesantren tertentu. Niki untuk mendapatkan ilmu-ilmu kekebalan, di antara saq mun lakuan adalah puasa ngeraos dalam jumlah hari tertentu. Ni hai-hai lawan ngeraos, ndeq bani ngeraos. Sekalipun inaqan saq leq teateran misalnya, ndeq pondok taoqan, lawan ngeraos, ndeq ngeraos. Nah, tentu niki ndeq ie kene. Jadi puasa saq syar'i, puasa saq temanik kance Nabi, temanik kance Allah niki adalah sebatas menahan diri dari saq membatalkan puasa. Pada waktu khusus, waktu tertentu, yaitu dari terbit fajar sampai dengan terbenam matahari. Ya, waktu. Ndeq kanggo wisol. Wisol niki makne ndeq mele bebuke jangke laun sekali-kalian bebuke mun pesopoqan kance nyaur. Niki ndeq kanggo. Niki ndeq kanggo. Bahkan Nabi manikan, "La yazalun nasu bi khairin ma ajjalul fitra." Jadi senantiasa orang yang berpuasa niki dalam kebaikan selama mereka segera berbuka lamun wah jelas terbenam matahari. Nyerpek bebuke. Dendeq ketungkulan siq pegawean lain. Lamun wah aran serap jelo aran, nyerpek bebuke. Niki adalah kebaikan. Jadi, niki maknen bahwa puasa niki pada waktu yang tertentu. Jadi, fi waqtin makhsus. Nah, sehingga puasa niki adalah ibadah tertentu dari atau dengan cara menahan diri dari hal-hal tertentu pada waktu tertentu untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki adalah makna puasa. Imsakun makhsus min syakhsin makhsus fi waqtin makhsus. Jadi puasa niki adalah menahan diri dengan cara menahan diri dari sesuatu yang tertentu maraq baru oleh orang tertentu. Orang tertentu niki adalah mereka-mereka yang sudah memenuhi syarat wajib puasa. Nah, napi syarat wajib puasa niki? Pertama, wa syaraitu wujubis saumi thalathatu asya. Syarat-syarat wajib puasa niki telu. Al-Islamu, pertama, Islam. Wal bulughu, saq kedue, baligh. Wal aqlu, saq ketelu, berakal sehat. Berakal sehat. Niki telu syarat wajib puasa. Lamun telu perkara niki araq pada seseorang, maka sudah wajib atasnya berpuasa atau kewajibannya untuk berpuasa. Adapun misal haq wah bedoe syarat telu niki, ndeqn puase siq lantaran jamah bini misal, dateng bulan, atau nipas, atau hal lainan mame atau nine sakit, lalu musafir, tetep wajib puase. Cume kanggo ndeq puase pada waktu itu. Jadi ndeqn menggugurkan kewajiban. Tetep wajib puase melekat pada dirinya, laguq tebeng keringanan untuk ndeq puase pada waktu Ramadan. Karena berhalangan. Muq wajib lemaq qadaan setelah uleq leq musafir, setelah sehat, setelah suci bagi dengan nine. Nah, niki syarat wajib puase. Pertame Islam, kedue baligh. Nah, jamaah sami, baligh niki jaq, anak-anak saq terune niki wah baligh. Kelas 1 aliyah biase niki wah baligh. Kelas 1 aliyah, kelas 1 SMA atau SMK niki wah biase wah berumur 15 taun. Wah baligh. Apalagi nine. Mun nine mangkin niki jandin man 14, 13 mesti wah entan ndeq, wah entan berhalangan. Dan perlu dilihat dari segi umur lamun haq nine jaq. Tande. Lamun nah terjadi tande maraq entan haid, maraq baruq mangkin isi makanan hebat-hebat mangkin niki. Makanan alhamdulillah lueq bergizi-gizi. Kemudian yang memicu mereka untuk timbulnya syahwat. Tutu-tutu taoqn. Maka niki semua memicu kanak nine untuk becat haid. Nah, lamun wah pade haid, maka wajib berpuasa. Jadi maksud tiang jamaah sami, menurut informasi, pada bulan Ramadan saq wah liwat-liwat, araq oknum bije jari tiang pelungguh sami saq ndeq puase. Araq ndeq puase. Laguq tentu ndeq puase niki karena mun taon entan pegawean haram, bebunin. Bebunin seduh Indomie. Bebunin ngerokok. Bebunin mangan. Kembe gen bebuni, mun taon entan pegawean niki salaq. Pegawean niki salaq. Nah, ye gen, di antare definisi dose niki, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah, "Al-ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihin nas." Dose nike adalah perkare saq berat nak tegaweq. Berat tegaweq. Tentu bagi-bagi pemula. Lamun dengan haq ketagihan bedose jaq, ndeqn pianji berat, bahkan kedemenan. Laguq pada awalnya, di awal-awal, dengan gaweq dose ke berat. Ampure misal, nyumpaq misal. Lamun tan deq wah nyumpaq, berat teman nyumpaq pertame. Ape haq dengan deq wah nyumpaq, mun dengah dengan nyumpaq, innalillah. Jadi mun tanggep ben sesuatu saq nyantar sin dose beleq. Nah, niki dose berarti perkare saq berat dalam ate entan gaweq niki dose. Niki manik Nabi. Jadi, "Al-ithmu ma haka fi sadrik." Sesuatu yang menyebabkan haka fi sadrik. Berat, bancel aten, sulit tegaweq lakaran. Iliq awal, maka niki adalah dose. Kemudian saq kedue, "Wa karihta an yattali alaihin nas." Wa karihta an yattali alaihin nas. Ndeq mele meriqin apabile teserioq siq dengan lain gaweqn. Maka bebuni entan. Lamun bebuni entan gaweqn, berarti dose wah. Kecuali dengan saq merariq malik bebuni jaq lueqn. Mun ndeq bedose niki. Mun dengan merariq, mbeh teton adeq senine ento kiri kanan, mun ndeq bani tetaon. Laguq niki jaq halal, kanggo niki, silaq bae. Silaq. Sekalipun, iya, sekalipun ndeq mele tetaon. Laguq niki ndeq, ini kecuali niki, ya. Kecuali. Lamun saq lainan-lainan niki jaq, secara umum, lamun ndeq mele teserioq siq dengan, atau meriq tetaon siq dengan, berarti niki tande-tande, niki adalah tande dose. Nah, kembali maraq baruq, anak-anak tiang pelungguh sami, bajang-bajang niki menurut informasi saq laeq, araq haq ndeq puase, ndeq jaq lueq laguq araq sebagian pade ndeq puase. Berembe care mangan. Seduh Indomie, ngerokok, pesta, ukuran laguq tu dalem bale ambeh ente. Ande naq tu tengaq bangket leq das misal. Ndeqn bani terus terang. Karena menganggap niki adalah pergawean dose. Nah, oleh sebab itu, ite kembali peranan dengan toaq untuk terus memberikan peringatan, mengingatkan kepada bije jari untuk puase, untuk ibadah, untuk jagaq diriq. Nah, niki sebagai bentuk peran ite selaku dengan toaq terhadap bije jari. Karena mereka sudah baligh, maka wajib dia berpuasa. Nah, kemudian wal aqlu, berakal. Berakal. Nah, lawannya adalah saq ndeq berakal. Saq ndeq berakal niki, saq pertame kali tame adalah al-majnun, dengan jogang. Dengan jogang niki wah lepas leq segale beban agame. Ande ndeq ibadah, ndaraq masalah leq hadapan Allah. Ande gawe maksiat, ndaraq masalah di hadapan Allah. Mu endah, insya Allah, dah selamet leq penyakit akal niki. Untuk nie pade saq ndeq berakal sehat, ande naq gaweq lakuan pegawean saq mengandung maksiat, niki ndeq nikmatin. Ndeq nikmatin. Karena akal saq mati, akalen mati. Nah, maka di antara penyebab manusie niki menikmati sesuatu, di antara sebabnya adalah karena adanya akal. Nah, oleh sebab itu, dengan saq jogang niki ndeqn wajib ibadah termasuk puase. Nah, saq tame dalem jogang niki telang akalan karena sakit. Karena sakit. Karena kecelakaan badeq, terbentur ulun, sehingge menjadi dengan ndeq waras. Nauzubillah. Ndeq waras. Jadi ndeqn tepeng pengenget. Maka niki tame dalem dengan saq ndeqn berakal sehat. Atau saq ketelun karena sebab umur. Karena sebab umur. Maka dengan saq telang akalan karena umur, disebut dengan pikun, lamun bahasa Indonesia, lamun ite bahasa Sasak disebut dengan upe. Upe. Nah, niki ndeqn araq kewajiban untuk melakukan ibadah, termasuk puase. Nah, sehingge dengan toaq, dengan jogang, atau dengan saq telang akalan karena kecelakaan niki, ndeqn wajib puase, ndeqn perlu tepikiran puase. Mbe kenen ndeq perlu tepikiran puase, ndeqn perlu tepidiahan, ndeqn perlu tekadaan lemaq apabile mate misal, ndeqn. Jadi lepas, bebas. Karena akal saq ndeq sehat. Araq misal sopoq beketuan dengan toaqan papan habarembeh ente tadah anjaq normal pengengetan. Normal, pas. Unin hak becerite laeq, andena berekeng, pas. Laguq kadang-kadang lupaan. Atau luweqan lupaan sebenarnya daripada enget. Berembe hukum puase? Ndeqn wajiblah puase. Engat misalan, ileq kemalem ton nyeken enget bagus pengenget. Boleh jadi surun bekelor nyaur beniat. Laguq bareh demen wah iaq-iaq tengari, melen ngupi. Atau melen bekelor. Demen wah nike bareh asar normal malik. Mele bebuke. Lupaq entan wah bekelor. Nah, niki semua adalah disebabkan isiq akal saq ndeq sehat. Nah, sehingga hukumnya mereka niki adalah ndeqn wajib puase. Sehingga ndeqn kewajiban fidyah, dait apalagi yaq teqadaan apabila wah meninggal dunia. Nah, niki telu syarat wajib puase. Jadi maraq baruq oneq puase oneq tetep wajib puase. Man dengan sakit, dengan musafir, dengan nine haid atau nifas, tetep wajib puase. Cuma ndeq puase pada keadaan-keadaan niki. Wajib pengkadaan lemaq setelah sugul ileq uzur-uzur saq baruq. Nah, sekalipun ulama bebase kene di antare syarat wajib puase, laguq dalam kurung pada bulan Ramadan, adalah adamul mawani', tidak adanya penghalang. Dan tidak adanya penghalang niki maksudnya adalah ndeq dalam keadaan haid dan ndeq dalam keadaan nifas. Laguq karing sekali, ndeq wajib puase pada bulan Ramadan. Laguq ndeq menunjukkan bahwa gugur kewajiban, tetep kewajiban, laguq qadha lemaq pada waktu selesai. Kemudian, wa yalzamu, wa amma man la yaqdiru ala saumi aslan, aw law sama la adarra bihi dararan ghairu muhtamilin likibarin aw maradin la yurja bur'uh, fala yajib alaihi saumu. Maka adapun dengan saq ndeq mampu puase pada dasarnya, atau ande naq paksa diriqn puase, la adarra bihi dararan ghairu muhtamalin. Ande naq paksa diriqn puase, maka akan terjadi pada dirinya mudarat. Mudarat. Mun coba-coba puase, demen wah zuhur, mulai sugul lembaq kenyetan, mulai begigit. Lamun paksa bae diriqn, paleng. Misal. Maka dengan niki, dendeq paksa. Bengen bekelor. Bengen bekelor. Lamun ie benten terjadi, lemaq ndeq menaq ngadaq, maraq niki. Mun coba lemaq ndeq ngadaq, maraq niki. Maka dengan niki langsung tebayahan fidyah. Tebayahan fidyah. Maraq dengan toaq saq sehat akalan, laguq ndeq mampu puase. Maka dalam hal niki, dendeq masih paksa dengan toaq niki puase, laguq langsung tegentian isiq fidyah. Fidyah niki basen, "Wa yalzamu an kulli yaumin muddun min ta'amin fil asah in kana musiran bih. Falau kana mu'siran hina idzin tsumma aisara, fahal yalzamuhu fihi qaulan. Ka kafaratil jima'i idza kana mu'siran tsumma aisara, wallahu a'lam." Jadi anden basen, dengan saq ndeq mampu puase isiq lantaran umur toaq, atau ndeq mampu puase siq lantaran penyakit mah saq berkepanjangan, maka dalam hal niki, yalzamuhu an kulli yaumin muddun min ta'amin fil asah. Maka wajib atasnya tegentian puase isiq membayar fidyah. Fidyah sejumlah muddun, 1 mud, min ta'amin, dari jenis makanan. Jadi langsung tebayahan untuk setiap harinya 1 mud. 1 mud niki, lamun care laeq tersebut dalam kitab-kitab, 2 enggem beras. Ada makanan pokok, 2 enggem ime beras. Penoq. Nah, ande naq mangkin, ande taq ukuran siq kurang lebih berat, maka perkiraannya adalah 1/4 kilo. 1/4 kilo. Atau ande maq mele 1/2 kilo, niki wah pasti lebih, araq lebih. Lamun 1/2 kilo. Jadi 1/2 kilo niki wah araq bonus wah niki. Jadi wah aman untuk setiap jelo. Bau tebayahan, demen kemalem bebuke dengan lalo atunganen semut. Bau masih tekuwur lemaq sekali-kali lebaran. Selesai lebaran, kuwuren karing 30 mud. 30 mud. Ande tareke yang baru 1 mud niki 1/2 kilo, maka ande 30 jelo sekitar 15 kilo. 15 kilo. Nah, niki jadi pengganti puase dengan saq sehat akal laguq ndeq mampu puase. Kemudian, "Wala yasihhus saumu illa bin niyati." Maka tidak sah puasa kecuali dengan niat. Ndeq sah puase kecuali dengan niat. Jadi niat niki wajib menjadi rukun. Rukun pertame leq seluruh ibadah, termasuk puase niki adalah niat. "Wa mahalluhal qalbu," dan tempat niat niki adalah ati. "Wala yustaratun nutqu biha bila khilafin," dan tidak menjadi syarat niat niki dilafazkan bila khilafin, dengan tanpa khilaf. Wa tajibun niyatu likulli lailatin, dan niat niki wajib bagi tiap-tiap malam. Setiap malam berniat. Lianna kulla yaumin ibadatun mustaqillatun, karena sejelo-jelo puase niki adalah ibadah saq menyendiri. Ibadah saq berdiri sendiri. Ndaraq hubungan kance puase saq uiq, ndaraq hubungan kance puase saq lemaq aru. Jadi berarti membutuhkan niat masing-masing jelo. Nah, niki di antare pendapat. Jadi pertame julu, niat niki rukun, wajib. Dan niat puase niki wajib dilakukan pada malam hari. Berdasarkan manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yubayyitin niyata fala siyama lahu." Sai-sai saq ndeq beniat puase ke malam, maka tidak ada puasa baginya besok hari. Wajib beniat. Tersebut dengan malam niki adalah antare terbit, antare serep jelo, niki awal malam, jangke dateng sendeqman pajar. Mun mbe-mbe taoq antare serep jelo kance sendeqman pajar, niki sah digunakan beniat. Apakah engkah solat magrib, engkah solat isya, engkah terawih, tengah malam, waktu nyaur, ukuran sendeqman subuh, sendeqman terbit fajar. Nah, niki adalah waktu-waktu pasang niat. Mun maraq base dalam kitab Habaru niki, niki dalam kitab Kifayatul Akhyar. Jadi Kifayatul Akhyar niki adalah salah satu kitab saq menjadi kitab rujukan dalam mazhab Syafi'i. Niat. Jadi wajib niat. Kemudian terkait tentang masalah niat niki, wa mahalluhal qalbu. Niat niki taoq leq dalam ati. Dalam ati. Wala yusytaratu an-nutqu biha. Ndeq menjadi syarat sahnya niat harus telapazang. Laguq apabila tiang pelungguh sami melafazkan niat, fala ba'sa bihi, basen sebagian ulama, ndaraq masalah. Saq lapazan niat. Maraq saq menjadi kebiasaan tiang pelungguh sami, kene nawaitu sauma ghadin. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi Ramadan hadhihi sanah lillahi ta'ala. Niki lapas niat. Laguq saq pokok niki unin ate. Ate kene sengaje aku puase lemaq aru bulan Ramadan taun niki lillahi ta'ala. Niki ate. Niki saq terete, niki saq rukun. Adapun tas saq kene nawaitu sauma ghadin, niki ndeq jadi syarat. Ndeq jadi syarat. Bahkan sebagian ulama Syafi'iyah araq bebase kene sunnah. An-nutqu biha sunnatun. Laguq kebanyakan ulama ndeq beng hukum. Bahkan mengatakan bahwa ndeq jadi syarat. Saq penting adalah dalam ate. Yang pun bebase kene wa mahalluhal qalbu, dan tempat niat itu adalah dalam hati. Niki niat. Laguq pendapat saq kedue jamaah sami mengenai care berniat. Baruq dalam kitab niki jelas kene, wa tajibun niyatu likulli lailatin, dan wajib niat bagi masing-masing kemalem. Berarti masing-masing jelo bedoe niat. Nah, laguq sebagian ulama bebase kene kanggo beniat sekali untuk sebulan selama bulan Ramadan, eleq malam pertame. Jadi malam pertame ten beniat kene sengaje aku puase sebulan full bulan Ramadan taun ini lillahi ta'ala. Sebulan. Kembeq en basen, ingat ndeq tao pisah-pisahan. Ndeq tao kene lamun ndaraq uzur kene lemaq kaq puase aku aneh. Burung kaq puase aneh, ndeq nini. Jadi harus menjadi satu kesatuan. Yang pun tersebut kene syahru Ramadan. Bulan Ramadan. Puase selama sebulan Ramadan, saq ndeq kanggo tepisah-pisah. Maka dengan hal niki ulama bebase kene, ulama sekelompok saq kedue niki bebase kene kanggon beniat kene sengaje aku berniat puase sebulan bulan Ramadan tahun ini lillahi ta'ala. Nah, sehingge mangkin araq bait jalan tengah. Bait jalan tengah. Mbe kene jalan tengah, beniat sebulan leq malam pertame. Dan pekuat setiap malam. Setiap malam tetap beniat. Lamun maraq niki, napi paedah te beniat pertame kene sebulan oneq? Niki sebagai bentuk pangbaya. Pangbaya sang tengaq-tengaq Ramadan niki araq tot lupaq beniat. Araq saq dimin kah terawih langsung tedem makan-makan meleng wah selesai subuh. Berarti ndeq wah beniat. Nah, maka entan saq ndeq wah beniat niki tetutup isiq entan saq beniat piran kene sengaja aku puasa sebulan penuh tahun ini lillahi ta'ala. Jadi perlu mengawalinya dengan sebulan sebagai pangbaya, dan perlu berniat setiap malam sebagai bentuk pengamalan dari basen ulama dalam kitab niki. Nah, nikilah jamaah sami rahimakumullah, perkara-perkara julu puasa saq insyaallah masih te bedait kance Rebo sekali badeq senditman Ramadan. Nah, niki untuk melanjutkan kembali pembahasan tentang puasa niki. Ya. Ya. Bismillah. Niki penting doang niki sebenar, Bu. Pertama tentang lingkuq saq araq leq halaman Inpres. Memang metaon niki, lingkuq niki paling beleq jasen jaman laeq. Metaon tentang enget-enget diqman subuh wah penoq laeq pendaiq. Ndeq kene ember laeq pendaiq unat laeq. Pendaiq wah ngelong bebaris bait aiq niki isiq jase. Nah, memangkin niki tepiaq jadi bank sampah sebenarnya kurang bagus. Jadi kurang bagus. Karena niki mematikan wakaf dengan saq laeq. Karena keberadaannya tidak akan mengganggu lingkungan. Kecuali mengganggu jaq, boleh kebijakan ipin madrasah, ipin sekolah. Laguq lamun dia mengganggu, maka akan lebih bagus. Lebih bagus, bahkan untuk difasilitasi, tepesolah, bahkan tekali. Niki aden lampaq amal jariah. Termasuk saq memberikan fasilitas mangkin niki, mau pahala masih. Di antara araq pituq tesebut siq Nabi, amal jariah saq khusus. Di antaranya adalah piaq sumur, piaq lingkuq. Karena lingkuq niki, sai pun haq ngenem lai lingkuq niki, pemiliknya mau pahala. Dindeq enam manusia, maaf, basong doang ngenem, niki mau pahala. Kedit, teres, pokok segala-gala saq mengambil manfaat, niki mendapatkan pahala. Kan sampun cerita piran kisah siq Tuan Guru dengan haq tame surga lantaran pengenem basong. Apalagi dalam bentuk lingkuq dimanfaatkan oleh jamaah banyak. Allahu a'lam, mungkin di antara sebab kebijakan saq leq sekolah niki mangkin mereka engkan wah lueq PDAM, wah lueq niki dan lain sebagainya. Tapi sebenarnya bijaksananya adalah justru dilestarikan, diperbagus, diperindah tanpa merusak lingkungan SD. Tetap SD. Laguq lamun mengganggu siq dengan lueq jauq leq apa onen tu? Nyepin hak. Nyepin hak. Kecuali papah lingkuq niki laeq tewakafan. Tewakafan. Maka wakaf niki ningganggu teganggu. Jadi misal waktu haq tebeli laeq tanaq niki, mu araq pengecualian lingkuq tetep jadi wakaf, ya maka ningganggu teganggu gugat. Laguq lamun ndeq naraq akad pada waktu itu, maka kembali kepada pemilik saq ipin, saq belin, saq belin tanaq. Laguq tetep menurut tiang lebih bagusnya adalah justru dipesolah, adin ndeqin hanya pemilik lingkuq dan mau pahala, laguq justru saq pesolahan pun mau pahala. Niki menurut tiang, Allahu a'lam. Nah, kemudian kanggo ndeq bisnis leq masjid lewat HP, ndeq kanggo jamaah. Ndeq kanggo. Laeq Nabi langsung manik, kene lamun dengah dengan raos bisnis leq masjid, maka doeang manik Nabi kene, "La arbahallahu tijaratahu." Mudahan rugi ndeq bebati leq dagangan. Nah, niki manik Nabi lah. Niki menunjukkan ndeq kanggo. Ndeq kanggo. Dakaq misal wan ndeq mengganggu, menintak nulis-nulis laguq. Tetep karena masjid niki adalah, "Fa innal masajida lam tubna lihadza, wa innama tubna lissolati wa lidzikrillah." Jadi masjid terbangun bukan untuk berbisnis dan lain terkait tentang masalah dunia, termasuk umuman barang telang niki dunia. Sesungguhnya masjid dibangun untuk solat dan zikir kepada Allah, zikrullah. Wallahu taala alam bissawab. Nggih, sekedar niki jamaah sami rahimakumullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك السلامة والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأولادنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على محمد رسول الله يا رب.